Je suis. Je suis née, j'ai grandi. J'aspirais à être, puis je l'ai senti. Je ne savais plus, je doutais. J'ai eu des expériences, des regrets. Puis j'ai repris le cap, les études. Je suis partie m'installer ailleurs, solitude. Donc j'ai fait retour en arrière et trouvé. J'ai rencontré l'amour et suis tombée. J'ai eu des enfants, ça c'est du vécu. Une vie de famille, des responsabilités, de l'inquiétude. Maintenant, devenu grand, je regrette. La vitesse de la vie, finalement, j'étais pas prête. Mais quelque part, j'ai tellement fait, il me faudrait des jours pour réellement tout te raconter. T'en aurais peut-être marre, je comprends. Mais tu sais la vie, ça s'apprend. Ah, la vie. C'est bon, mamie, on a compris. Mais qu'est-ce qu'elle serait plus plate si on ne pouvait pas se la raconter? Moi je ci, moi je ça. Tu sais pas qui, tu sais pas quoi. Les mots pour raconter. Les mots pour soudoyer. Les mots pour convaincre, embrigader, s'imposer. Les mots, finalement, pour exister. Roland Barthes, philosophe, sociologue et critique français, disait « Le langage est une peau. Je frotte mon langage contre l'autre. » Mollo, Roland, tu risques de te faire mal au gland. Mais on comprend l'idée, ça c'est bien le principal. La langue est au cœur de l'échange. Elle le régit. Elle nous permet de comprendre, d'approcher autrui. Mais si le langage est bien nécessaire en ce qui concerne nos interactions, qu'en est-il du langage lorsqu'il s'agit d'utiliser ses sens et d'exprimer ses émotions? Alors je vous demande, qu'est-ce que l'amour sans je t'aime et mots doux, sans poème romantique qui pousse à bout? Le stress sans parler papillon, la tristesse sans discours d'introspection, la colère sans le mot rage et frustration. Puis, qu'est-ce qu'une saveur, une odeur, un son sans la faculté de description? Des ressentis, creux, faibles, inachevés. Je suis. Je pense, donc je suis, disait Descartes. Les mots qui fusent en moi sont moi. Puis, je sans tu sans mort, mort sans dent sans or, ça n'a pas de sens. Le langage nous permet d'exprimer l'abstrait, le beau, l'imaginaire, l'infini, l'existence, la liberté. S'il y a bien une faculté qui rend humain, c'est celle-ci. Le langage n'est pas qu'un système de codes, de signaux qui nous poussent instinctivement à l'action comme les animaux. Le langage, c'est la grammaire, la syntaxe, la conjugaison, la conceptualisation du temps. J'ai dit, je disais, je dirais, j'aurais dû dire, je suis en train de dire, je vais dire, je veux dire, je peux dire, je devrais dire, il faut que je dise. C'est la Matrix. Tout est langage et nous sommes tous néo. Nous naissons dans le langage et avons l'illusion que nous le contrôlons, pourtant, il nous précède. Tout ce que l'on vit, tout ce que l'on ressent, tout ce que l'on comprend se fait à travers le prisme du langage. La langue est la lentille qui nous permet de voir nous-mêmes. Il est qui nous sommes. That's why, when I change language, people hear and see someone different. Don't you agree? Don't you see? Am I still me? Le langage est je. Je joue le langage et il joue avec moi. Je tourne les mots dans ma bouche, je les choisis, je les emboîte, je les déboîte, je les expose, je les explose, les superpose, les organise et les réorganise à l'infini. Proust disait « Les êtres nous sont d'habitude si indifférents
que quand nous avons mis dans l'un d'eux de telles possibilités de souffrance et de joie, pour nous, il nous semble appartenir à un autre univers. Quoi ? Un autre grand philosophe disait « Tu prends mes caleçons sales et tu hors de ma vue. » Et un autre, juste pour finir, « Maya'i, Maya'a, Maya, A, A. » On ne parle pas la langue, on est parlé. On cherche à attraper le langage, alors qu'il ruisselle, il n'est jamais fixe. Imaginez, le papillon bleu, après lequel on a tous couru étant enfant. Le papillon, si volatile, si beau et si rapide. On n'a jamais réussi à l'attraper. On court, on s'essouffle, on lui saute après, mais jamais on n'a pu l'arrêter. Jamais il ne s'est laissé coincer par le filet. Le langage en lui-même est ce papillon. C'est pourquoi Proust, Derrida, Mallarmé ont autant œuvré pour le déchiffrer. Plus on utilise de mots pointus, plus on est précis, plus le langage est pur, plus on met le doigt sur des concepts incompris. Le langage crée l'homme, oui. Il crée qui nous sommes. C'est ce qui nous élève dans la poésie, dans la philosophie, les grands manifestes. Et c'est ce qui nous vulgarise dans un tweet de Donald Trump. Dans toute sa splendeur, sa beauté, mais dans toute son horreur et sa bestialité. La langue, c'est Baudelaire et Shakespeare, mais c'est aussi Hitler et Britney Spears. Je suis je, et je me suis. Mais si je suis je serai 1 million de jeux, et ce, à l'infini.